Fidel Castro Cuba Revolution purakpagi afawba hero Fidel Castro gi asengba ming Fidel Alessandro Roscoe adubu mayamna mahakpu Fidel Castro haina hena masak khangi afawba revolution gi leader ase 26 August 1926 ta pokibani mahak 1959 dagi 1974 wa Cuba gi president oiramki Cuba yamna pikpa laibak amani America ga yamna lapnadi mafam asigi sugar cube natraga chini cigarette amadi salsa ko ba dance makal amagi damak malem da maming sali masigi laibak asi Fidel Castro pokna famni Cuba gi history da Fidel Castro gumba mioi pokidri mahak ne hinglingai politics ta leiram ki amasung 59 years chupna rule torambagi record toramba misakni mahak na Cuba gi politics ki saktam onthokhiba tanatana America busu yamna thawai sakhan ki amasung nikhan ki America gi intelligence CIA na Fidel bu hat pagi damak yamna kan honaki adubu ngamkhidi asumna hainai America na mabu hat pagi damak chatruk ka kunthani panlag attempt tauki adubu ngamkhidi karamba misakno mahakse mana sidringai wapong mo thamlamki kaigumba hat pagi honakiba Missing bu puthok laga Olympic the competition taurabadi mana gold medal fangani Fidel bu hat pagi damak Americana hu yawba cigarette hu yawba pin pokhaiba cigarette asina chingba angakpa method kaya apply tauki amukti magi koi ken khina ba cha khina ba powder chaichin ge laknaki koi yawdaba Fidel bu Cuba gi missing na lan na unaba sibagi matam yawdringai mi side haiba ase achumbani Fidel bu Americana karigi kirambage Fidel college life tagi politics ta khongda kre matam maduda Cuba gi president Fulgencio Batista ko wamisak amana oirami Batista America bu yamna pamjaba amadi thawai haksang yauna support torami Batista bu Cuba gi missing na laiba ki kana batawdi haibagi maral siduna lairami Cuba gi micham praja penramde Cuba corruption da kham thengba level amada lairami Batista na Cuba bu sanariba amadi dictatorship ruling tawduna lairiba do fukpagidamak Fidel election da thoraki adubu manunggi oiba phattaba plan kayana sarau kayana maram oiraga election aduda mahak maiti ki public ki voting loidringai voting toba tokhan ki masidagi public yamna saunar ki amasung government ge mayokta protest toba horaki 26 July 1953 dagi hauna Fidel Castro na akanba protesta khongda bahauki mahakna lairaba mioi chama puraga Santiago de Cuba ko ba mafam dalaiba army base amada attack tauki adubu mai pakidi madudagi mabu arrest tauki amasung 15 years kidamak jail de thamki amarom the public loina punsin ki Fidel gi support launaraki matam dugi government upai udana chahi ani gi manungda Fidel bu jail dagi free tawbataki masi 1955 ki warini jail dagi thoroklabatung magi manau Raul Castro puraga Mexico da chatki amasung mafam adudagi Batista government gi mayokta guerrilla war tawba horaki Fidel gi revolutionary thought amadi magi agenda singbu Cuba gi missing na support torami amasung 1969 da Castro na President Batista Fulgencio amadi magi government thugaido ki amasung mahak na Cuba gi president oiki Castro malem da misak ahum gi manungda amani makhoina masagi leibakta yamna sangna palambagi record torambasing Mahak 1969 dagi 2008 phawba rule toramki Fidel Castro na magi whole life ta malemgi khwaidagi pangal leiraba America bu challenge toki America gi president singbu noknaki amadi America gi against ta leiramki asumna hai mahak ne Cuba gi economic atop leibak ki oina open toki de makhoi gi leibak ta ration pibagi chatnabi thammi makhoi gi public amaga thina bagi natraga fattaba tawbadagi athingba yamna kanna athingba thammi Cuba Russia gi influence ni communism chatli amoromda America di democratic pamba kanglupni Fidel Castro Che Guevara makhoi gi revolution gi mairina malem thungna communism gi nungsit sitki gadra amadi Russia na super power oikidra haibagi akibani Americana wairambase maramaduna Fidel Castro gumba leader bu namthaba pamkibani adubu ngamkhide mahak 90 years subada laikide mahak sikraba tungda Cuba gi lenga ki subli manau nupa Raul Castro da sinaki mahak 25 November 2016 da laikide
Fidel Castro ngasidi malemda leitre adubu magi matangda yamna ngakpa nungaiba wa kaya leiri mahak matam yam sangna speech pikibagi record leiba mioini mahakna UN da 4 hours 29 minute leptana wa ngangkibagi record lei. Mahakase yamna stamina leiba mioini America gi suggestagi mahakpo amuk magi girlfriend Marita Lawrence yauna hatpagi sinki Marita na mangonda hu yaba cold cream pijabagi silhanki adubu pawase Castro na mangjona na khangki mai pakidre Marita da Castro na masagi pistol sinaraga kapu haiki Fidel masamak asuk sangna punsigani khankide maramdi mabu hatpagi plan lepa laitana tauki aduna Fidel maktani Indira Gandhi bu stage da public mayam gi mangda masalgum konsin bangam kiba mahakni Indira Gandhi bu chahi kuding rakhi pulhan ki hai masita natana Fidel Castro gi romantic life su yamna romantic oibajatni ke Fidel Castro ngasi di malemdagi thupkre adubu Cuba gi history mahak yaudana mapung fadi Fidel Castro gumba mioi tasengna mathau tai renaissance awonba purakpagi damag natrabadi ason babu akan bana adum namthaduna laikiba tabani video si inaw mana demand tawdagi semjabani video si gidamak like to view aduga channel asida anau boirabadi please subscribe to sin view thagasari